Abarwaire abaizire ahari Nsiika Health Centre yakana babaire nibaruga Buhweju, Sheema, Bushenyi na Mbarara. Niinyenda kuteerera abantu boona omuranga abanyabuhweju mwena ahi muri mwije mutakafeerwa obuheereza obu. Obu n'obuheereza bwa gavumenti ebutairemu sente ezirikumara kureeba ngu mwatunga obujanjabi obu. N'abashaho nibakimanya ngu tihaine asheekwa naakwihayo esente. Reka babakoreho, reka tureke kubayomberera imwe abakikirarayo. Endwara ezi bashangire zikanyire omu batuura harimu omwiko, kansa erikukwata abashaija hamwe na haniya. Tikugira ngu itwe tubareetsire ngu tubabahe esente ngu baije aha, nibo omu nkora yaabo buri mwaka nibeekoramu omurimo gw'okuza kuragurira abantu kubayamba. Aha kiro kya kabiri tubaire twine abantu 51 abu tubaire twashemeize kandi nimpamya ngu twakuheeza egi kampu nituza kuba twarengize abantu 100, nituza kuba twabarengize ahakuba hati abu twine aha theatre list eshaaha egi twineho 198. Kandi mutakahurira mutiine buri omwe weena nibaakumukoraho. Mwahurira? Ku muragaruka omu maka mwerinde akaruuru ka Museveni arikututeekateekyera buri runaku 26 tube tuhuriire tihariho kindi. Mwahurira? Mwebare. Omu gandi, abantu abarikurenga 300 nibo baatungire okushemezibwa kwa busha aha marwariro ga Health Centres za kana omu disiturikiti ya Rwampara. Amarwariro agakoreirwemu okushemeza ni Kindoni Health Centre ya kana, ku baaherize baaza Bugamba Health Centre ya kana na bwanyima baahenderera ahari Mowzey Health Centre ya kana. Every case is special. We don't give priority to anything, maybe patient categories, but each and every case we treat it as a special one because anything can go wrong anytime. Okay? However, there are some specialties that we probably want to work on from here, especially those of ENT, that's ear, nose and throat. There's a setting elsewhere. Ophthalmology, those who have eye diseases that probably also need those specialized care, they will go to Mbarara. Urology, so those ones who have a problem with the urinary tract, we also send them. And then pediatric cases, the very, very young ones with surgical conditions, there's also a surgical team in Mbarara Regional Referral Hospital that is ready to take care of them. Mwakiire abashaho aba, mubayambe, muborekye ahu kukorera ebi bashemereire kukora, murundaane gye abantu, mugire omutima gw'obuntu kandi n'ogw'embabazi, ahabw'okuba aba baija kubayamba aha mirimo yaanyu, nibaija kutsiga baabaihaho abantu abakubaire nibabateganisa kandi mutaine oku mukubaasa kubayamba. Omukyara MP waitu Asiimwe Molly nitumwongyera ekisanja. Buzima buzima turi ekyatusemeza kyatukora gye kuraba nibatureetera obuheereza turemirwe okwerondera esente tukabukora. Abarwaire 15 nibo bashemeziibwe ahari Bugamba Health Centre ya kana. So mbwenu Abanyarwampara muhuumure mwije nk'oku omuranga guba gubateereire, ow'okwine endwara yoona especially eine akakwate n'okushemezibwa aije bamushemeze kandi ogwo ou barashanga ngu tibakubaasa kumushemeza nibaija kumurifaringa aha rifaara eya Mbarara bamushemeze kwonka itwe omuri Rwampara so far so good eizooba ery'okubanza twatandika gye kandi twine amatsiko ngu nituza kuhendera gye. Twaza omu disiturikiti ya Mbarara kandi ahari Bwizibwera okushemeza abantu kuriyo nikugyenda omu maisho ahari Bwizibwera Health Centre ya kana. Ahabw'okuba buri izooba nitwongyera kwakiira abarwaire abasya, tubakyebera, abaine ebizibu by'okushemezibwa kugira puroguraamu oku eri nabo tubateekaho kandi nituteekateeka nituza kugyezaho oku turikubaasa kwona kureba ngu buri muntu weena ou tureebire tukahandiika nka orupapura yaashemezibwa. Omu mazima nashemererwa na naabo abategyereize. Noreeba ngu bategyereize with patience ahabw'abashaho okubagambira gye, ahabw'abashaho okubatebeekanisa. Abeebembezi nibashaba abarwaire okugumizamu nibaija kutunga obuheereza. Kandi nsiime na gavumenti ahabw'okuba itwe aba abashaho abaizire n'aba gavumenti abaingi nibashashurwa gavumenti. Itwe nka disiturikiti tihaine eki twakubaasize kubashashura. Itwe nka ba members ba parliament what we offered was to facilitate them na n'ebyokurya na n'ah'okuraara. So abashaho aba tihaine ou bakuza kushaba enushu n'egi, nibabakujabira aha shiringi zingahi? Ziro. Webare. Ziro shillings. Ekyabo eki baakureetera n'obwongo bwabo, oku Mukama yaabayambire akabatendeka nyowe sciences zikandema, naashoma ebindi. Wa ekitarikubaasika aha, nitukwohereza omu Regional Referral Hospital, ambyurensi ekutwara bakukorerayo kuriya. Ambulance twazitiiremu amajuta, ziri standby. Okay? Ahabwa TV Western.